Oye, nos han llegado saluditos por aquí. Dice, saludos para Karen Michelle de parte de su mamá, Denise. Valiente seré, yo sé, mi esperanza está en él. Dísele a la banda que llegó el que no se ablanda, resistiendo el sistema y su propaganda. La esclavitud cultural a mí no me comanda. Yo soy Forever Kingdom, no Forever Wakanda. Pateando más que con su banda sin sacar un pie desde mi guarida y sentirán que los golpeé. Y ustedes la están afrontando de la mejor manera. Sí, la verdad, como dice la palabra, lo que para otros parece locura, pues para mí es poder de Dios. Cadenas son rotas y yo viviré por fe. Nada es imposible. Aleluya. Verdad, palmas, palmas, palmas fuertes a Dios. El cielo aquí está. Dilo. El cielo aquí está. El cielo aquí está. El cielo aquí está. Este es mi dibujo. ¿Se ve? ¿Se ve? A ver el tuyo. ¿Tú estás jugando al piano, en serio? Mira, mira lo que era. Te doy gloria, gloria a ti, Jesús. Te doy gloria, gloria. Te doy gloria, gloria. En algún momento de tu vida en el que te ha hecho falta este utensilio de suma importancia, tan útil para escribir, para rayar, no pueden falsificar cuando haces firmas con este crayón. Suena, wow, qué espectacular. Entonces el propósito del carro es ser un equipo de sonido, no. Aunque él tiene equipo de sonido, aunque tiene aire acondicionado, tiene una razón y un propósito distinto. El llamado sería la construcción en sí. Te construyeron, te formaron, te dieron dones, te dieron talentos. Pero cuando te llaman y te dicen aquí tienes toda esta capacidad, tiene que haber un propósito después del llamado, un propósito fundamental. No podemos quedarnos simplemente con el llamado, porque hay gente que todos tienen muchos llamados, muchos dones, muchos talentos, pero no conocen el propósito sociales. Pero tienes que descubrir cuál es el propósito para poder llegar allí. Les voy a mostrar en la palabra del Señor algo muy importante. Y quiero dejarte esta frase, y quiero que esta frase te ayude mucho en tu vida. La bendición de Dios para tu propósito está cayendo. El problema a veces es que tú te moviste del lugar. Será su propósito. Casi siempre el propósito está ligado en destruir el entorno donde están. La mayoría de la gente que vive en grandes pobrezas, cuando descubren su propósito está ligado a destruir la pobreza. Si estás en un hogar disfuncional, con grandes problemas familiares, tal vez tu propósito sea que Dios te levante como uno de los restauradores de familia más grandes que ha habido en esta nación. Que puedas disfrutar una vez más. Te preparamos un lugar. Te preparamos un lugar. Jesús. Cuando hablamos de Jesús, estamos hablando de vida. Y cuando hablamos de luz, hablamos también de vida. Jesús es la persona que nos lleva de la oscuridad a la luz admirable de su gloria, con el fin y con el propósito de poder decirle a todos lo grande y maravilloso que es Él y la salvación que nos da. Amarme tanto así, tanta paciencia, tanta misericordia, me hiciste
a ti.